Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa cungah kai lawm i atu i van chim siapa van chimh cang bantukin kan nu le nan cung zongah kai lawm timi te ka chimh ka duh. I minung nih hin khua kan khan ko a si hmanhsehlaw a donghnak i a tlam a tlintertu hi Bawipa lawnglawng a si. An ka timi cu ka unau pawl nih khin ka pawng ah kan pawng ah nan um ko nain lengkai zong khi kan ton kho lo an ka ti lengmang i Tanapulit ah hin. Cucu Bawipa nih innka a on lo ahcun pawngkam hmanh khi a hla ngaimi a lo. Sihmanhsehlaw tuzan ah hi hi ka unau vialte hna lunglawm te kan ton khawhnak hi Bawipa lamhruainak si timi te kha chim ka duh i kan nu le nan cungah kai lawm i sayate pastor te nan cungah kai lawm, member dihlak nan cungah kai lawm timi te kha chim ka duh. Tu tuzan ah hin ka thinlung ah a rami cu sermon ṭha ṭha pi ka lak lai lo. Tuchun ah kan nu le lamhruainak si caah thlacamnak kong te hi kan ka thinlung ah a ra. Thlacamnak kong ka chim lai i tete ka khan lai i siapa nih thong hran cang bantuk in ka lon sua sia cun hei vun ka ti te ko law hat mah kho kai zuam lai maw le ke hi crusade ka tuan kha ma kha a chip pe tu kha kai chiah lengmang hna. Ka lon sua sia cun kha van ka ti te ko law le a can zulh khawh kai zuam ve lai. Le nihin ni tiang hi keimah zong ka nunnak ah hin fakpi i Bawipa sinah mitthli a thla ka cammi cu Bawipa, unau hna sin i na ka thlah i na ka dirter tikah hin keimah dihriamnak sawhsawh i thawngṭha ka chimhter lai ci. Keimah lungduhnak sawhsawh i thawngṭha ka chimh lai chimhter lai ci. Ka chunglei dawtnak zangfah zawnruahnak tu hi ka thuamh zungzal law ti hi nihin ni tiang ka thlacamnak si. Cucaah nihin ni fate mi hmai i Bawipa nih innka a kawn piak i thawngṭha ka chimh tikah hi zei lei in lungput in dah ka chimh timi hi kai hneksak zungzal. Le tuzan ah a bik i tete khan ka duhmi cu Bawipa he kan i pehtlaihnak nih hin thlacamnak in kan i pehtlaihnak le Bible relnak kan i pehtlaihnak le rawlnak kan i pehtlaihnak vialte nih hin kan chunglei nun ah hin a sersiam mi um maw ti hi question hal ka duhmi si. Bawipa he kan i pehtlaihnak nih hin kan chunglei nun hi a sersiam rih lo a si ahcun inntuarnak chungah thuk deuh i pehtlaihnak chungah lut deuh ko usih ti kha tete khan ka duh. Ka van nawh ṭhan tuah lai. Bawipa he kan i pehtlaihnak nih hin kan chunglei nun i theitlai a langhter lo, a sersiam lo a si ahcun a tuahnak tiang lawng kan phan rih tinak cu. Cucu Bawipa nih a kan timhpiakmi cu amah he kan i pehtlaihnak cu pumkhat kan sinak a langhnak ding caah a si. Amen. Kan nawh ṭhan tuah lai. Amah he kan i pehtlaihnak cu amah he pumkhat kan sinak a langhnak ding caah a si. Cu nih cun zeidah a semter tiah cun dawtnak thei a tlaihter, zangfahnak thei a tlaihter, zawnruahnak thei a tlaihter, ngaihthiamnak thei a tlaihter. Kha vialte kha amah nih kan pe amah he kan pehtlaihnak nih hin a luantermi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan nunnak ah i hneksak tuah u selaw ti ka duhmi cu hihi a si. Na nunnak ah hin na chunglei nun thlennak tei khawh lomi khi nangmah nih tei i zuam lai ci. Ka nawh tuah lai. Na chunglei nun ram i nun thlennak nun tei khawhnak kha nangmah rian a si lo. Nangmah rian cu Bawipa caan pek si, thlacam si. Thiang Thlarau rian ṭuannak innka on piak si. Na chung i Thiang Thlarau rian a ṭuan hnu lawnglawng ah na taksa teinak ra la. Amen. Tutan cu lam ka sir tuah lai. Nun a cawngmi nih hin thluachuahnak nan co lai. Hallelujah. Nun a cawngmi nih thluachuahnak nan co lai. Kum thong hnih le kum 20 le thong hnih kum 20 kum hnih a dih lai tiah khan Bawipa nih a ka tawn. Cu Bawipa nih a ka tawnmi cu atu hnu i cun na kalnak Khrihfabu ah hin facang a hum le a fang na ṭhen cang lai ka ti. Atu ṭha ti ka diary ah ka kai ṭia. Le chim duhmi cu nin Bawipa nih a ka gentermi hi tam u cu ka nunnak i lam a ka hruaimi si deuh lai. Ka nawh ṭhan tuah lai. Nan sin i tete khan dingmi hi a tam u cu ka nunnak a ka tontermi si deuh lai mu. Cucaah cun hi ni ah hin minung hi kan phannak tiang lawnglawng hi thazaang kan pek khawh. Kan phan lonak hmun i kan phan rih lomi ka cu hmuah nei ti lo. Le cucaah cun kan phannak tiang lawnglawng hi Bawipa nih khin lamsiarnak le thazaang peknak ah khan a kan thlah lengmang. Cucaah cun ka phan lonak tiang cu a tlawm lai i sharing kan tuah khawh hna lai lo kan thazaang kan pek khawh hna lai lo timi te kha chim ka duh. Kha a si ahcun kei hi tete ka van khan ta tuah lai i atu ah ka chim cang kan nu le nan cungah kai lawm tuk hika ah hin ku ni hi a ti hei cem Bawipa Bawipa hmai voi tampi a ka hmuhtertu si. Zeitikah dah ka hmuh lai i en ka phan te lai timi ka lungthli te i ka thlacamnak zong ah hin ka telh zungzal mi si. Le atu cu Bawipa nih a tak he kan tonter. Keimah zong kai lawm tuk, ka hmuh i kai lawm tuk. Le Bawipa lei ka kan hlannak ah hin harnak nan ton lo a si ahcun nan zumhnak hlun khi ai thlen kho lai lo. Cucu harnak ton cu bawh hlah u sih. Rawlnak chungah lut ko u sih. Amen. Kan cohlan khawh lo le i chiah ta ko u sih mu. Zumhnak ka kan hlannak ah hin kan zumhnak kan nun hlun atu i punghman tein na kalnak hi nai thlen khawh lo a si ahcun rawlnak chungah na lut hau cang. Zumtu tampi hi nun ai thlennak ding caah hin harnak tawn hi kan hau lengmang. Naw a ngai lomi cu. Asinain naw a ngaimi cun cu inntuan ah harnak cu an zuan hnawh colh i Bawipa can an pek bak i an nunnak ah kha Bawipa nih hi ṭha bik a langhter lengmang. Kha tiin ka chim tuah lai. Nangmah nih Bawipa caah thi ṭha tampi tuahpiak i timh hlah. Na caan tu kha pe law Bawipa tu nih hi na caah thi ṭha bik tuah lai. Ka nawl ṭhan tuah lai. Nangmah nih hin Bawipa caah thi ṭha tampi tuahpiak kha i tim duh hlah. Na caan tu kha Bawipa pe law Bawipa tu nih hin na caah ṭha bik i rian a ṭuan lai i Bawipa tu nih nangmah hman tu i a rian a ṭuan lai ka ti tu kha si deuh. Cucaah cun kan kal ning khi ai dangmi si ahcun kha i thlennak ding caah khan inntuan ah chungah kan lut hau te lai mu. Kha tu zarh chung cu kha ka tawnmi tete pawl le Bawipa nih ka nunnak he bia a ka ruahmi tete pawl khi tete ka khan tuah lai maw? Cu kan chimh cia hna ka nu le ka pa ku le ka nau hna nan cohlan khawh rih lomi a um sia ka cun i chiah ta ko u law a can phan te lai. Amen. Kha kei hi ka nu thlacamnak hi nan hmai a ka dirtertu hi Bawipa a si. Cucu ka nu thlacamnak si. Ka nu thlacamnak si. Ka nu hi mitthli he thla a cam peng. Rawl mitthli he thla a cam peng. Ku le nih hin ka nu hi rawl tikah hin a tha dih peng e. Rawl ti hlah kan ti a ngai lo an ka ti keimah an ka chimh mi maw. Le ka nu hi mitthli he ramtang ah va kal i ni thum rawl i a rak lawi ahcun a tha dih cang diri an thlaih cang. Asinain a fale caah cun mitthli he thla a cam peng. Zo kan nu le mu. Le Sam 56 pariat chungah kan hmuhmi cu nan retheinak vialte hi ka theih dih. Na mitthli hi ka thaw chungah ka rawn ko ti. Amen. Hallelujah. Kan nu le nan mitthli khi thinlung kekku i a chuakmi nan mitthli kha khoika hmah kal lo Bawipa sin phan. Hallelujah. Ka nolh tuah lai. Thlacam hi thinlung a chuakmi cu Bawipa nih a lehmi si. Amen. Ka nolh ṭhan lai. Thlacam cu thinlung i a chuakmi kha Bawipa nih a lehmi si. Kha hika he ralring te vun tlai tuah u law. Minung tampi hi thla kan cam tikah kan taksa hmanh kan pah thlu lo. Thla na cam tikah na taksa hmanh na pah thlu lo a si cu thinlung ram na phan lai lo. Cu thinlung ram na phan hnu ah khan Cu thinlung ram kan phan hnu lawngah thlarau ram chungah a kan lutpi i thlarau le biatak i biaknak a ra. Cucaah cun hi ni ah hin minung tampi thla kan cam tikah kan taksa hmanh hi a pah thlu lo tikah thinlung ram kan phan lo. Cucu Bawipa nih a kan hal lengmang mi cu a zoh lengmang mi cu thinlung si fawn. Cucaah ka langhter mi cu thinlung chung i a chuak cangmi mitthli hi kan nu le kan pa le nan thlacamnak hi Bawipa nih a hlawt hrimhrim lo i thaw chungah a kan rawn piak ko i ni ni khat ah keu can phan te lai. Amen. Cucu ka nu cu thla a ka cam piak peng i a mitthli a rawh a kulh piak i ka u awng a thih ka u awng a thih i thla hnihnak ah khan phone a ka chawnh. Phone a ka chawnh i kha ka fapa Sui na nu hi ka tha dih cang ee. Bawipa caah hin rawl ei can ka pe khawh tuk ti lo ee. Nang na thazaang ṭhawn lio pi si. Rawl nak in Bawipa sunparnak pe. Bawipa thangṭhat ve cang a ka ti i ka nu nih phone a ka chawnh i aho pastor zong nih an ka cawnpiak lo. Aho evangelist zong nih an ka cawnpiak lo. Le ka nu nih hin cu bia cu ka thinlung ah hin a vun ka chimh tikah khin ka thinlung a kehkuai. A chim lio ah ka ṭhu i ka ṭap colh. Cu i a thaizing kai, kai, kai thok colh ve. Le ka nu nih hin ka caah hin thla fakpi a rak camnak hi a kum kumpi si cang. Zudin seh i ka um cuahmah lio ah hin thlah lo tein thla ka cam piak peng. Lungsau te thla ka cam piak peng. Le a thi lai ah ka timi cu ka fapa Sui ka ka thi cang lai. Hi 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 a su ai thei. Sihmanhsehlaw rak ṭap hlah u. Atu cu ka nunnak ah a tangmi um ti lo ee. Kai lawmhnak hi kai lawmhnak a tling cang a ka ti. Nu ong thih lio zong ah hin kei cu ka lam. Atu ka thi ve lai ee, rak ṭap hlah u. Bawipa rak thangṭhat ko u. A ka ti i a chimh ning te a si taktak. Chim duhmi cu ni ni ah kan nu le hna, kan pa le hna, fale caah zeitluk in na mitthli na thlak. Fale caah zeitluk in dia, zeitluk in dah intuarnak chungah na lut cang timi kha kanmah te i hneksak tuah u selaw ti ka duh. Fale dawtnak hi taksa dawtnak hi le puan le chaw le va i nan dawtmi hi a hman lo ka tinak si lo. A si ah te an nunnak zawnruahnak taktak nun nan lutnak ding ahcun nanmah le Bawipa pehtlaihnak intuarnak chungah nan lut hau cu. Cun cu dawtnak thei a tlai ti a tlaiter cu. Zawnruahnak taktak kan hmuhter cu. Kha nihin ni ha kan miphun chungah hin thazaang pek an hau lengmang nak cu hi Bible hi rian pakhat ah an ruah lo. Nan paw kan paw cawmnak i rian kan ṭuan ah kha rian pakhat ah kan ruah. Asinain kan nunnak ca taktak Bible hi Bible re hi rian pakhat ah a chia lomi kan tam tuk rih. Cucaah cun Bawipa he kan i pehtlai lo Bible renak in thlacamnak in rawlnak in kan caan kan hman lo tikah khin nihin kan nunnak ah hin zeitik hmanh ah hi Bawipa ah hin a kan duhpiakmi Bawipa timhpiakmi Bawipa khuakhan piakmi kan hmuh thiam lo. Zohhmanh u tete khan tuah lai. Zei thi paoh hi Pathian kut ṭhawnnak a langhnak paoh hi thlacamnak si. Bakam hlun chung in bakam thar in ṭha te kan zoh tikah hi Pathian kut cak ṭhawnnak a langhnak vialte hi thlacamnak si. Thlacamnak lo i Pathian kut cak ṭhawnnak a langhnak um theng lo. Elijah nih ruah sur hlah seh ti a kham thlacamnak. Rili sen ai cheunak thlacamnak. An cung i khuaruahhar buivainak harnak a tlun tik i a phi hmuhsaknak thlacamnak. Zeizong kip hi thlacamnak lo i a si kho lo. Cucaah cun na nunnak ah hin nun langdam khawhnak, nun thlen khawhnak thlacamnak. Cucu kan nu le hna tuzan ah he bik chim ka duhmi cu thlacamnak hi kan teinak a hrampi si timi hi tete khan ka duhmi si maw? Tasa si i kha kei hi ka donghter cang lai tete khan mi ka nu thlacamnak in ai thawhmi ka si ka mi ka nu mitthli a keumi ka si timi te kha chim ka duhmi si kha zangfahnak tein keyboard a kan tum piakmi te kha keyboard te kha rak kan tum piak lo maw zangfahnak tein a herh ahcun hla zong ko van sa pa ko lai maw? Cun thaizing khi chun cawnpiaknak hi a si khawh ahcun chun cawnpiaknak te hi zalong te i hman ti tuah usalaw ka duh. Zangfahnak tein chun a ummi paohpaoh hna ka cu rian a ṭuan lomi paoh ka cu chun cawnpiaknak chungah phanh khawh i timh cio usih ti kha sawmchih kan duh hna. Siapa nih thawng thanh cang nain te. Ha a si ahcun Baibal ka re tuah lai. Genesis 2. Genesis 2:24. Ka ngang ta lai. Baibal ai kenmi vialte kan hmu maw? Kan hmuh ahcun reti hna usih. Cucaah cun pe pa nih a nupi le a pa a kaltak hna i a nupi he an i fonh i pumkhat i an can hi a si cu kha. A si ahcun Efesa Efesa 5:31 2 kha. Efesa 5 30 31 sum. 31 32 khe za ko. Amen. 32nak. Amen. Cucaah pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi sinah ai fonh lai. Cun an pahnih cu pumkhat ah an cang lai. Hihi theih a har ngaingaimi biathli a si. Sihmanhsehlaw Khrih le a Khrihfabu kong kha ka chimhmi cu a si. Tuchun ah, tuzan lei ah ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, thlacam hi thirit ah i khinh hlah usih. Ka nawh ṭhan tuah lai. Thlacam hi thirit a si lo. Thlacam cu Bawipa he biaruah a si. Ka nawh ṭhan lai. Thlacam hi thirit si lo. Thlacam cu a thlam a si lo, a tak i a langmi si. Amen. Thlacam cu a thlam a si lo, a tak i a cangmi si. A tak in nun a kan thlentu si. Thlacam cu amah he pehtlaihnak biaruahnak a si. Cu thlacam cu a thlam si lo i kan nunnak ah hi a tak i thi ti khawhnak a langhtertu thlacamnak si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun voi tampi harnak chung i Bawipa nih a ka hrui tikah hin ka duh lomi voi tampi ka tawn. Asinain ka duh lomi thi ka tawn ah hin Bawipa nih ka thinlung a rak ka zoh zungzal ti ka hmuh. Na duh lomi thil na ton paohpaoh ah hin na thinlung Bawipa nih an zoh zungzal. Kan duh lomi thi kan ton ah hi kan thinlung a lang. Cu zawn ah cun nawlngaihnak a hau cang. Cucu a phi kan hmuh khawhnak cu amah sin i kan khumh kan bi kan bok i thla kan cam hnu lawnglawng ah a phi a kan pek lengmang. Amen. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna kan fale kong ah hi ka chiah ta tuah lai. Nu le pa hmanh nih nan khumh nan bil lo i inntuan ah chung nan lut lo ahcun zeitindah nan fale nih lam an zulh thiam hna lai? Zoh hmanh. Na fanu na fapa hi a rawk hlan ah nangmah na pe hlei na donh dah hlei na donh cia ding si cu. Hmai ah na kal piak ding si cu. Inntuan chungah na lut ding si cu. Atu cu ni kan miphun tampi hi phone an tonghmi nu le pa nih kan tongh ve. Nupi nih phone a tongh ve, vale nih kan tongh ve. Fale nih an tongh ve, kan tuahmi ai khat cio i a cawn i kan a cawnpiak. Inntuan ah chungah pe hmai ah kan kal hau cu. Cu bantuk nu le pa fale ca i inntuarnak chungah a lutmi hna cu zoh te hmanh u. Na fanu na fapa nih hi ka nu thluachuah phurtu nu an ti te lai. Kei zong ka nu ka ti. Ka nu thluachuah a ka phurtu nu ka ti. Cu bantuk i Bawipa mithmai kawl i inntuarnak chungah a lut lengmangmi pa le nu le cu nan fanu nan fapa nih zoh te hmanh u. Nu thluachuah phurtu pa thluachuah kan phurtu an ti te hna lai. Vawlei cung sui le ngun ah hi nan nunnak hram bunh hlah u. A fek lomi si. A rawk khawh lomi Bawipa tu ah nan nunnak hram bunh u si. Amen. Hallelujah. Vawlei thi lai chan awk ṭha lo. Ni ni ah thluachuah bik ka timi hna cu Bawipa lo i um khawh lomi nun hi thluachuah bak kan si. Hallelujah. Bawipa he pehtlai lo i a nung kho lomi nun cu thluachuah bak kan si. Zeizong vialte a neimi hna lak i Bawipa nih a umpimi hna hi thluachuah deuh an si. Ni ni ah hi cucu inntuarnak chung amah pehtlaihnak chung cucu na hmuh khawhmi si. Vawlei cung chaw ah sui le ngun tampi neihnak i Bawipa nih umpimi ah hin i lawm deuh ko. Hallelujah. Kum thong ni le kum 20 le kum hnih ah khan tete ka vun khan ta tuah lai. Kan unau pa pakhat nih van ṭha pa inn ka cawk e. Inn hnih ka nei i inn khat hi nangmah na umnak lai. Na caah nangmah um ding in thla ka camnak hi a sau cang. A pam men i rak ka ṭhial law ka inn ah rak um law ka ti. Keimah cu ka thinlung khi ka duh lem lo nain ka dawt kha appointment ah kha saupi ka umpi cang caah khan a zalong deuh hnga maw ti khi ka dawt zei hna na ruah um ko usi a ka ti le e kan a ṭhia thlaruk kan um ah khan anmah zong kha ar inn cawk na timh tikah khan an zur kha lio ah khan phaisa fang khat hna ka nei lo. An zur i closing an tuah cang. Zarh hnih ah lut ding an si. Ka fapa Van Tabik cu ka lut hnawh i ka fa hi kan umnak inn hi an zur cang i kan a ṭhia hau lai ka ti tikah a ṭap. Ṭap thluahmah. Van Tabik hi holh lo ka ti nain tutan cu biatak te a ka leh. Ka pa, ni hi ni tiang hi rian na ṭuan lo ahcun zeitindah inn hi kan cawk te lai? Ṭap thluahmah. Baibal ca rel lio si le Baibal ca a chiah. Keimah maw rian ka ṭuan lai atu a ka ti. Kum 15 lawng si rih. Ka holh lo dai te ka um. Ka kir. Asinain zeidah ka tuah? Bawipa ka chat. Amen. Bawipa, ka nupi le ka fale kut ah ka kalpi hna lai. Ka theih ti lo. Na kut ah kan chanh. Zinglei pathum ah rak ka chawnh. Na thinphang hlah. Na kut nih nihin tiang kan hruai. na sinah ka um. Amen. Bawipa a za cang. Na sinah ka um na ka timi hi a za cang. Ka tawnmi paoh sunparnak si ko seh ka ti. Lunglawm te ki it. Lunglawm te ki it hi keimah cu a ka chawnh ci lo, a ka chawnh ti lo, ka dawt rak chawnh cang. Ka dawt nih zahan zan Bawipa na bia ka ruah. Nan umnak ding hi a hlan lio i zutama an umnak inn ah si lai a ka ti. Cu cu vuk a ka pek cang, tiang thlam ka bawmh cang. Sia thla aw te inn ah si lai ti khi ka theih colh cang. Siama te sinah ka va kal i ka kong ka chimh colh lo. Siama nan inn hi zeitindah si tiah ka hal. A ka timi cu man pa ka rep dih i a thar vialte ka phah dih i rawlchumnak vialte zong ka thlen dih i atu hi ka lim bak si. Thla ka cam. Zeitindah ka tuah lai cu Bawipa sinah ka chanh. Cati ti le cangka cun ka sining ka chimh. Kha cuti cu kan sining si. Atu hi inn an zur i inn kawl ka hau kon ti tikah a ka timi cu van ṭha pa nangmah na um lai. Na fale kha keimah in va ti cang hna. Aman cu na ka pek khawh le na ka pek lai, na ka pek khawh lo le na ka pe lai lo ka ti. Cucu thil a kal ning cu Bawipa nih hin Levi pakhat a kan chiahnak ding caah hin harnak pakhat te a kan chiah piak lengmang kan hmai ah hin. Ka umnak inn kha khan thum atu ka umnak pe dawt hnih kaupi khan hnih khan li si cang. Chim duh cu innka pakhat ai onnak ding caah hin kanmah lei kam i Bawipa nih hneksaknak tete kan pek zumh awk tlak. Cucaah cun ni ni ah ka langhter duhmi cu zeizong vialte neihmi nakin vawlei chawlva tampi neihnak i a hrambunh kha kan nunnak kha tip lo i Bawipa umpitu kha kan nunnak dila kawl tuah u sih ti tete khan ka duhmi si. Jakob siseh, so, Joseph siseh, ex Isak siseh, harnak chung i kan umpi hna lai. Harnak chung a umpi mi hna cu mangṭam chung i rumnak a pek lengmang hna. Amen. Cucaah na nunnak hi a bik i Bawipa nih an herhmi cu nangmah nih na thinlung dihlak i Bawipa na dawtmi le Bawipa he nai pehtlaihmi khi nifate Bawipa nih an bawhmi cu si. A tuahsernak thi tampi khi an hal rih lo. Thinlung in na daw maw? Ruahnak in na daw maw? Nan ka daw maw? Ti lengmang si. Ni ni ah hin pakam hlun ah cun lenglei i an zulh. Asinain lenglei i nawlbia a zultu hna nih khan chunglei dawtnak an pemh lo. Asinain chunglei i Bawipa nih hi ni ah cun chunglei i Bawipa a dawtu hna nih hin lenglei a phunglam an zulh khawh. Cucu Pathian nawlbia hi dawtnak dawtnak chung a nungmi hna nih cun cu a nawlbia cu a har tuk ah an rel lo. Bawipa duhnak hi zulh hi. Sihmanhsehlaw lenglei i phung le lam i a kalmi hna nih hin chunglei dawtnak taktak chung an lut kho lo. Chunglei a dawtnak chung a pimi tu hna nih hin lenglei phunglam kha taksa i an langhter, theitlai i an langhter. Cucu a kal ning ah ai khat lo. Cucaah nihin ni ah hin hi thi vialte hi kan nunnak ah a tak i a langh khawhnak ding caah cun amah he thlacamnak, amah he Baibal relnak, amah nawlngaihnak ding caah rawlnak hi vialte hi kan nunnak ah pakhatnak ah kan chiah tham kan chiah thiam hlan lo papoh hi cu kan nunnak ah hi Bawipa duh ning in ka hlan hi a foi lai lo timi tete khan ka duh. Cucaah cun ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, tuzan chan ah hin a bik i chim ka duhmi cu kan nunnak hi pakhatnak ah hin Bawipa daw u selaw Bawipa pehtlaihnak campe tuah u sih ti hi ka duh. Cu bantuk i Bawipa he ai pehtlaih zungzalmi cu thluachuahmi taktak nan si. Amen. Ka nawh ṭhan lai. A nunnak hi Bawipa he nifate ai pehtlaih zungzalmi cu thluachuahnak nan si. Thluachuah. Thluachuah hrampi nan co cang. Thlacam lo i um kho lomi hi thluachuah hrampi cotu an si. Baibal rel lo i um kho lomi hi thluachuah hrampi comi an si. Rawl hi an nunnak an neihmi hna hi thluachuah hrampi a comi an si. Kan nih cu mit nih hmuh khawhmi theitlai kha thluachuah ah kan rel. Thluachuah a si lo ka ti dah si lo. Kha zaangfahnak tein ka nu le ka pa ku le ka nau hna bia kan hal tuah hna la. Inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha nan neihmi nih hin nan chunglei nun a remh maw? Cheukhat cu nan na porhlawt ko lai cu. Thluachuahnak si lo ka tinak si lo e. Can nanmah te i hneksak tuah u. Theitlai le phaisa le nan neihmi le inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha nan mu nih hin nan chunglei nun a remh maw remh lo? Cucaah cun nihin ni ah hin amah Bawipa he a um khawh lomi nun cu thluachuahmi taktak nan si. Thluachuahmi taktak nan si. Bawipa he nai pehtlaih ning a ṭhat ko ahcun zeizong vialte a ṭha te ko lai. Amen. Ka nawh ṭhan duh lai. Bawipa le nangmah pehtlaih ning a ṭhat paohpaoh a si ahcun zeizong vialte a ṭha te ko lai. A hrampi nai pehtlaih ning a ṭhat ahcun a theitlai a ṭha ko lai. Hi hla hi a ka pek cu tlangcung kum lio ah khan. Sermi thi lakah hnangamnak ka hmu kho lo. Chunglei di riamnak pe khotu thil a um lo. Bawipa nang lo cu hnangamnak a tling lo e. Chunglei di riamnak pe khotu nang lawng na si. A zungzal in Bawipa nangmah lawng kan duh. A zungzal in Bawipa nangmah lawng kan herh. Kan nun nih an ngai Bawipa nitin in umṭi ka duh. Ṭhen ti lo dingin a zungzal lengṭi ka duh. Sifah santlai lo ngakṭah hna hnemtu kan pau. Ngaihchiat lawng dongmi a hnemtu kan pa na si. Nifate in na kan umpi zungzal ko. Nangmah umpi hi thluachuahnak hrampi a si. Kha hla kha Bawipa nih ṭia a ka ti ka nunnak. Ni nia he ka nu le ka pa ko le ka nau hna Bawipa lawi ka um kho lo. Bawipa lawi ka um kho lo. Hi vawlei hi khua a tlawnmi kan si. Hebrew catialtu nih hin khua a tlawnmi kan si. Ni ni khat ah Bawipa sin kan kal te la. Na fanu te, na fapa te. Hi ruangah hin chunzan i kan ṭapnak si cu. Chunzan in Bawipa sinah mitthli kan aunak si cu. Bawipa nih ka daw u timi hi tuahsernak lenglei in a si rih lo. Ruahnak dihlak, thinlung dihlak hi ka daw u. A kan halmi cu kan thinlung lengmang kan hal ko. Ruahnak i pehtlaih a kan duh, thinlung i pehtlaih a kan duh. Cucaah cun hika ah a timi kha Genesis 2 24 chungah a timi cu pa nih a nu le pa kha a kaltak hna i a nupi he an fonh i pumkhat ah an cang. Cu ve bantuk i Efesa chungah Paul nih a van langhter ṭhanmi cu pa nih a nu le pa hi a kaltak ve hna i a nupi he an fonh i pumkhat ah an cang. Hihi hi biathli si, a har ngaimi si, Khrih le Khrihfabu si. Korin kuat hni paruk chungah 17 a timi cu Bawipa he ai pehtlaihmi cu thlarau in pumkhat an si ti. Cucaah cun thlacamnak hi ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, thirit a si lo e, thlacamnak hi kan harsatnak lawng te chim ding zong kha a si lo e. Kan chim lai lo ka tinak kha si lo mu. Thlacam hi kan retheinak le kan harsatnak le kan damlonak lawng te chim ding zong kha si lo i thlacam cu amah he pumkhat kan sinak a langhtertu si. Thlacamnak nih vate kan i pehtlaihnak nih hin kan hmuhning khi a hmuh ni ah a kan thlenpiak. Kan lungput kha amah lungput ah a kan thlenpiak i kan pum hi amah pum ah can a duh. Cucaah thlacamnak cu amah he pumkhat kan sinak a langh khawhnak ding caah a si. Cucaah nihin ni ah hin Bawipa he kan i pehtlaih lo a si ahcun nangmah hmuh ning in na kal peng ko lai. Bawipa he nai pehtlaih lo si ahcun nangmah ruah ning in na kal peng ko lai. Na chungkhar lamhruainak kong ah siseh, na fale cawnpiaknak kong ah siseh, pumpak na nunnak ah siseh, Bawipa he nai pehtlaih lo paohpaoh ahcun nangmah duh ning i khua na khan lai i nangmah duh ning i lai na rel lai i nangmah duh ning i ka na hlan lai. Bawipa timhpiakmi li ah ka na hlan thiam lai lo. Thlacamnak in pe Bawipa duhpiaknak kan kawl cu, thlacamnak in pe zeidah a kan duhpiakmi kan kawl cu. Cucaah cun hi ni ah hin hi amah he pumkhat kan sinah a langhtertu thlacamnak hi kan nunnak ah a hrampi thla u si. Amen. Hallelujah. Zoh hmanh u. Nihin ni ah hin na u na nau, na va, na nupi, na fale cungah hin mi cungah lungfahnak na ngeih rih a si ahcun thlacamnak chungah thukpi na lut rih lo. Thlacamnak i amah he kan i pehtlaihnak nih hin zeizong vialte a kan thlahpiak i dihriamnak nun a kan pek. Lawmhnak daihnak a kan pek. Pakhat te, Johan 14 27 ah hin keimah nih zeidah ti kha daihnak kan chiah ta hna. Vawlei nih a pekmi bantuk a si lo. Keimah nih kan pekmi hna daihnak cu. Asiah te cu daihnak cu direct in nan co dih maw? Zangfahnak te mun ka leh ta tuah ve u. Cu daihnak Jesuh na kan pek hna kan chiah ta hna timi hi nan nunnak ah direct a ra maw? Nan co maw? Nan co lo. Zei bantuk minung hna an co? Filipi 4:6 7 kha re u law thla a cammi nih an co. Amen. Bawipa ai pehtlaimi nih an co. Khi Baibal kan re Baibal kan hmuh na ka pe a tak in nun kan lut hnawh cu. Hallelujah. Zumhnak cu, zumhnak cu, zumhnak cu a bia chungah pe kan tlaih i kan lut hnawh cu. Zumhnak lo hi Bawipa naih khawh si lo. Zumhnak lo hi aw theih khawh si lo. Zumhnak lo hi amah he ton khawh si lo. Kha pakhat hi pakhat te ka van langhter tuah lai. Pathian bia nan rel lo, Pathian bia kan rel lo si ahcun Elijah nih thla a cammi cu ruah sur hlah, ruah sur lo ding i thla a cammi cu Deuteronomy 11 a hme 16 17 ah khan Bawipa nih i ralring tuah u, nan thinlung a pil i nawl nan ngaih lo a si ahcun van ruah van ka khar lai i ruah a sur lai lo, thei a tlai lai lo. Cu Pathian bia cu pei Elijah nih a lak i zumnak i Bawipa sinah thla a cam nih cu. Cucun hin Pathian bia chung i kan hmuhmi hi Kan renak tiang lawng si lo a tak in nun ah kan pah cu. A tak i a tak kan lut hnawh cu. Jesuh nih daihnak kan chiah ta hna a timi cu amah he ai pehtlaimi nih an hmuh cu. Amen. Jesuh nih ka sin i daihnak nan hmuhnak ding caah zeidah ti vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u amah he ai pehtlaimi vawlei teitu cu amah he pehtlaimi cucaah nan nunnak ah lawmhnak a um lo i nan nunnak ah dihriamnak a um lo i daihnak a um lo ahcun Bawipa bia maw a tling lo sin nan kanmah nunnak Cucu nihin ni ah hin ka langhter duhmi cu khakha si. Tutan tusat ah hin a theitlai lei ka chimh theng lai lo. A hrampi ka sir lai. A hrampi, a hrampi ka sir lai. A hrampi. Bawipa zaangfahnak thawng in ka phatnak tete ah hin a hrampi le lawngte a ka lutpi Bawipa nih a hrampi lawngte. Atu ah hin a Bawipa nih an dawt tuk hna. Thluachuah an pe hna seh, Bawipa nih an dawt tuk hna, Bawipa nih an umpi tuk hna kan ti hna lai lo. Bawipa nih umpi mi hna cu nawl ngaimi an umpi hna cu nawl ngai lo umpi hna lo cu. Kha ti ning law nawl nan ngaih lo sual seh lih ka chimh lai cu. Cucaah cun ni ni ah hin amah he ai pehtlaih lomi nun hi a ro a car. Amah he ai pehtlaih lomi nun hi a ro car. Vawlei hi amah he pehtlaih lo cu sau na kal lai lo. Rak zoh te. Atu ah hin ka dawtmi ku le hna, ka nau hna, ka nu le ka pa hna, harnak ngan taktak ton ta u law nan tuah hmasa dingmi cu Bawipa sin thlacam si ko lai. Ka dawt ṭhan tuah lai. Nan cungah lungdonghnak taktak harnak ton u law nan tuah hmasa dingmi cu khumpi thlacam si ko lai. Zei ruang ah dah harnak cu nan ngang? Ziah atu kan thawk kho lo. Harnak ngang hau lo. Harnak a tlun hnu i thlacam kha Bawipa nih a kan duh piakmi si lo. Ralring te um u timi hi ṭha ti Baibal va rel u law thlacamnak deuh lawng te si lo. Ralring te um u, timhcia te um u, thlacamnak deuh lawng te si lo. Cucaah ni ni ah hin Bawipa nih hin a hlan kan i ralrin a kan pek lengmang mi hi nun nan ngaih si ahcun thluachuahnak nan hmuh lengmang nan co lengmang lai. Cucaah cun hi vate kan nunnak ah hin amah he kan i pehtlaihnak, thlacamnak, Baibal relnak hi nu le pa hrimhrim cu nihin ni ah hin kan rian pakhat ah i chiah cang usila ka duh. Amen. Ka nawh ṭhan tuah lai. Hi Baibal le thlacamnak kan nunnak ah hi a hrampi thla u si ka duh. Tete ka khan tuah lai. Bawipa, zeizong vialte nakin nangmah kan thim. Damnak zungzal si. Vawlei le a cung thilri vialte nakin nangmah kan thim. Mah lo ka nung kho lo. Amen. Ka nunnak hrampi si. Nu le pa hna, ni ni tiang na fale hmai i inntuan ah chung Baibal na rel lo si ahcun zeitindah thluachuah in kan on lai? Nu le hna, fale hmai ah nan khumbi, nan khup nan bi i thla nan cam lo ahcun nan fale nih zei lam dah an zulh lai? Bawipa nih a kan fialmi hi hmalaka i chimhhrin peng cawnpiak si lo nun i hruai si. Amen. Thla cam law ni ni ah hin Bawipa hi inntuarnak chungah lut ti tuah u law na fa na fanu na fapa na nu na hnu an zulh ve te lai. Van ṭhabik nu hi nihin ni tiang ka cawnpiak lo. Cawnpiak ngah lo. Nu le va cawnpiak ngah lo, cawnpiak hlah u. Ka sining a ka theih cemtu hi van ṭhabik nu si. Na sining an theih cemtu kha na va si lai. Na sining an theih cemtu kha na nupi si lai. Cawnpiak ngah lo. Nun tu kal ko. Atu cu kan nih cu cawnpiaknak lei kan la. Kan hnu kan Khrihfabu ah khan chun cawnpiaknak kan nei. Chun cawnpiaknak kan nei i kan pastor te kha a kan umpi peng. Kan nih cu ti kan pastor te thachuah kan co khunnak khi atu siapa thu bantuk ti khi a tlang te an thu rih. A kan umpi peng. Cu lio ah cun chun cawnpiaknak kan nei i ka nu le va kong pehtlaihnak ka vun chim dingah pakhat pa kan unau pa pakhat pa na sawm le voi khat 21 le cu voi hnih voi hnih hrawng hrang kal cang a ka timi cu tuchun hi keimah caah keimah caah a si ti mitthli tla in ka kut vun ka tlai vun ka ka kal ning kai palh dih cek cawnpiak i ka rak la ti kin chungkhar ah ngah lo thaizing chun Bawipa nih kan zangfah ahcun cawnpiaknak chungah hin chungkhar pehtlaihnak biatak te i Bawipa nih kum thum kum li kum nga chung a ka cawnpiak mi tete khan tuah lai maw tete khan tuah lai Cucu a tak in nan tuah si ah ka cun thluachuahnak nan copi hrimhrim lai ti Bawipa cu ka zumh ko. Cucaah cu nu le va fale zong khi bia laka tuk i chimh si lo i kanmah nun tu i hruaitu kha Bawipa nih kan duh piakmi si. Cucu a pakhatnak ah Bawipa le kanmah pehtlaihnak. Hihi cu ka chim cia, tuzan ah ka chim cia, a dongh tiang hi Baibal le thlacamnak le rawlulhnak hi ka donghter lai. Le Bawipa nih hi caan ṭha kan pekmi hi ka nu le ka pa, ku le ka nau hna a lak i si hlah seh. Kei zong nih thla ka cammi cu Bawipa ke in na ka lamhternak hi a theitlai um ṭung lo ahcun inn tuan ah chungah ka lut rih ko lai ka ti. Atu ah hin ka thinlung ka chim. Ka thinlung ka chim. Crusade tuah le leng va kal hi usa pakhat an ka pe rih lo. Ka nunnak dihlak hi Bawipa nih a ka fial ka chung le pehtlaihnak hi tampi ka nunnak ah bau rih. A hmunhma ka kawl lo Bawipa nih ka ni fate zuam hnawh kai timi cu Bawipa le keimah pehtlaihnak si. Kai ralring mi pakhat cu mi dawtnak nih hin Bawipa he pehtlaihnak ka dawn hlah seh. Mi zangfahnak nih hin Bawipa pehtlaihnak ka dawn hlah seh. A pakhatnak ah he Bawipa he keimah pehtlaihnak hi pakhatnak ka chiah zungzal mi si. Cucu khoi ka dah na hmuh ti cu Bible chungah Mark pakhat chungah ka hmuh. Mark pakhat 35 chungah ka hmuh. Mizeng pawl le a dam lomi ni tampi an hngah ko nain ramdang ah a kal i pa he pehtlaihnak a tuah. A zangfah hna zangfah ko ve. Asinain pa he pehtlaihnak a tuah. Cucu zohchun ding in nan hmai ah kan tuah piak cang hna kan ti Bawipa nih hi. Ni ni ah hi na fanu na dawt taktak ahcun Bawipa pehtlaihnak nei ca. Na chungkhar hi Bawipa duh ning i kar hlan u sing ti si ahcun Bawipa pehtlaihnak nei ca. Hi vawlei cungah hi lunglawm diriam te i nung u si ti kan duh si ahcun Bawipa pehtlaihnak chungah nung ko u si ca. Atu ah hin ka nu le ka pa ko le ka nau hna Van pa ka hmailei hi a lang rih lo nain a lang cang. Zeicahtiah nihin ni kai thimmi nih ka hmailei langhter ko. Kai thimmi nih ka hmailei langhter ko. Zum hmanh u. Nifatin nan tonghmi le can nan hmanmi le zeidah nan nunnak hi nan hman cem i kan hman cem. Na nunnak na hmanmi hmual a ngei maw? Thluachuah theih a tlai ṭhan ding ah maw na can na hman? Khoi ka dah can na pek cem timi hi pe. Nifate kan nunnak kan nunnak ah kan bih cu. Amen. Kan can hmanmi pe ṭha te kan zoh cu. Hmual a ngei lomi ah hin na can na hman tuk si ah ka cu na zun ding um lai lo. Cheukhat cu nannih cu nan si ka zum lo. Cheukhat cu khua ka va tlawn i chungkhat te ah khan an kaunak ah khan ka va lut tikah khan an pa cem kha khika lei ah ṭhu, a fale kha khika lei, a nupi khika lei. Anmah le an phone cio. Pehtlaihnak pakhat hmanh an nei lo. Bawipa zaangfahnak i Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu ka fapa hi sianginn a rak phan bak i ka dawn, ka um ahcun ka dawn. Innka ka on piak, a peng ka chawih. Kum 15 si a ka lawn cang. Ka kuh. Ka kuh i ṭhuta tuah ka ti le ka ṭhutpi i ka hnap. Ka fa atu chun na re a thei maw? Zeidah na tawnmi um? Zeihmanh ka re thei lo. Okay, ṭha. Roma na ei ta lai. Kan tuahpiak lai maw? Bible ca dah na rel lai? Nu le pa, nu le va zong hi ṭha te pehtlaih hau. Pa le fa zong ṭha te pehtlaih hau. Zom han u, hati chim ahcun Bawipa rian ṭuanmi tampi zong hi ka hmuh ka tawnmi tete hi an fale hmanh an ṭih hna cu ka khuaruah har. Fale cu pale nih kan ṭih ding hna si lo. Khakha pehtlaihnak rak cat tukmi si. Fanu fapa hmanh kan ṭih hna si ahcun na fa sining cu zei bantuk na fa cu cung a va kai zong ah hin zei bantuk fimnak an va nei zong na fa cu na fa si ko na ṭih awk si lo. Asinain pehtlaihnak catter tuk si ahcun na ngam ti lai lo. Cucaah cun nihin kan nunnak ah hin Bawipa he kan pehtlaihnak nih hin zeizong vialte a kan cawnpiak ka lak duhmi cu amen. Ka nawh ṭhan lai. Bawipa he kan pehtlaihnak nih hin zeizong vialte a kan cawnpiak ko e. Amen. Cucaah cun tuchun tuzan le thawngṭha kan hrawmmi hi thlacamnak Hi nan hmai ka dirnak hi ka nu thlacamnak si. Nu le vialte hna, nan mitthli hi nan fale caah hin tampi thla ko u law tiah kan sawm hna. Ka nawh ṭhan lai. Nu le hna, pa le hna, fanu fapa caah, unau caah hin nan mitthli hi tampi luang ko seh. Nan mitthli nih bia a chimh te lai. Amen. Na mitthli nih laire te lai. Na mitthli nih na tehkhan te lai. Vawlei ah hin zoh hmanh u. Arti pum cu arti hngawng cu a chung i a ummi ei a tlaktertu a si. Arti hngawng cu a chung i ummi ei a tlaktertu arpi a chuahtertu a si. Asinain a chung i ar a keuh hnu ah cun a hngawng cu hlonh si ko. Santlaihnak um ti lo. Asinain a chung i ar a keuh hlan cu a hngawng lo cu a chung khi arpi a chuah khawh ve lo. Ni ni ah hin na pum na taksa hi Bawipa he i pehtlaihnak vawlei ṭha hmang ko usih. Na pum hi na thlarau cawmtu a si. Na thlarau nun cawmtu a si. Sihmanhsehlaw Bawipa sin kan phan taksa cu vawlei ah kir ding si ve ko. Phungchimtu ah taksa cu vawlei ah kir lai i thlarau cu a petu sinah kir lai ti. Cucaah nihin ni ah hin kan miphun nih he ci kan buaipi mi cu manh lo i kan buaipi mi cu chaw le va sui lungun si hi. Bawipa campe dah kan neih ti lo. Kan nunnak taktak hi Bawipa hi campe tuah usih. Campe tuah usih. Amen. Cucaah cun thlacamnak cu kha ka langhter lai. Thlacamnak cu thilrit a si lo. Thlacamnak cu amah he biaruah a si. Thlacamnak cu a thlam a si lo. Thlacamnak cu a tak he ai lomi si. A tak he a cangmi si. Zei ka tahchun dum na tuah i ruahpi sur lo i ruahpi a vun sur tikah dum ai leh thal bantuk i thlacamnak chung taktak ah na van luh ahcun na nunnak hninghnonak lawmhnak na vun let. Thlacamnak cu a thlam si lo a tak si. Thlacamnak cu nun a kan thlen khotu si. Thlacamnak Bawipa pehtlaihnak cu mah le mah tei khawhnak si. Thlacamnak cu mah le mah uk khawhnak si. Amen. Kha teinak vialte lakah hin zoh hmanh u. Atu kan Kawlram hi a buai cuahmah. Ram caah tampi nunnak an tham an ti. Teinak vialte lakah hi hmuah a ngei bikmi cu mah le mah teinak si. Ram caah rian a ṭuanmi zu hmanh a tei lomi, kuak hmanh a tei lomi, nifate anmah that cuahmah mi hmanh he tei i timh lo i ram caah rian ka ṭuan ti sullam nei lo cu. Cucaah tuzan ah hin mah le mah teinak thlacamnak Bawipa he pehtlaihnak mah le mah i uk khawhnak thlacamnak Bawipa hawikomhnak ukmi vialte lakah hin mah le mah i uk khawhnak teinak vialte lakah hin a hrampi thluachuahnak cu mah le mah tei khawhnak cucu Bawipa sin i pehtlaihnak Cutluk i kan nunnak ah hin Bawipa nih thawchuah a kan duh komi hi nangmah le keimah nih kan daithlan tikah hin a thluachuahnak kan cungah phan lo. Zoh u law Mathai panga chungah khan Mathai panga chungah khan timi cu thluachuahnak kong phun kua chim. Mathai panga chungah thluachuahnak kong phun kua chim. Mathai panga pathum le hlikhat tiangah khan thluachuahnak kong phun kua chim. Cucu lenglei thluachuahnak pakhat hmanh ai tel lo. Chunglei thluachuahnak lawngte a si. A ṭam halmi thluachuahnak. Lungthin thiangmi thluachuahnak. Mi zawnruahmi thluachuahnak. Mi le mi karlak remnak si thluachuahnak. Thluachuahnak kong a chimmi phun kua hi Paul nih cun Galati panga 22 chungah a van langhter ma cu thlarau thei tla i van langhter. Chim duhmi cu kan nu le hna nan chung i nau nan poi lo ahcun zeidah nan hrin lai? Nau cu nan chung nan poi hnu ah pe hrin phan tikah nan hrin ko cu. Chunglei in thluachuahnak kan co hmasa lo ahcun zeitindah thei kan tlai lai? Cucu vialte cu thlacamnak he amah he pehtlaihnak a si. Kha tuzan cu ka dongh te cang lai ki zong Bawipa na kan zangfah selaw thaizing chun tu ah hin Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Cheukhat nan caah cun a rit men lai. Sinain a hrampi thlaici thlak loin a theitlai cun khawh si lo. Ka donghnak ah zumhnak timi hi mi tampi nih kanmah kan zumhnak cio nan hei ti men lai, kan hei ti men lai. A ṭha ko. Asinain na zumhnak hi na chungah a cawcang maw, rianṭuan maw? Cucu kan zoh ding si cu. Abraham nih Bawipa aw a theih i a zumh. Cu a zumhnak nih cun a ram le unau a pa inn chung a chuahtak khawh hna cu. Kan zumhnak nih hin kaltakmi nun kan neih maw? Na zumhnak nih hin kaltak khawhmi nun an hruai maw? Na zumhnak nih hin zeidah na kaltak? Bawipa he pehtlaihnak na neih maw? Cun tu sun ah hi tuzan ah hin kan chimmi si selaw thlacamnak hi hmun thum a um. Hmun khatnak taksa kan thawh. Hmun hnihnak thinlung ah kan lut. A hmun thumnak thlarau ram chungah kan pil. Hi cu hawikomhnak si cang. Atu zan cu ka chimh theng lai lo. A donghnak lei ah ka chimh te lai. Hi chung nan lut thiam a si ahcun Khuaruahhar i thluachuah nan cu. Cucaah cun nihin ni ah hin minung tampi hi thla kan cammi hi kan taksa hmanh kan pah thluh lo a si ahcun zeitindah thinlung ram chungah kan lut thiam lai? Zohhmanh, thla na cammi hi nangmah duhnak tiang lawnglawng na thinlung nih a duhnak tiang lawnglawng hin thlacam ding si lo. Inntuarnak lei chungah lut deuh ko. Amen. Na thinlung phan tiang i inntuarnak chungah lut deuh ko. Amen. Cu na thinlung a phan hnu ah cun Bawipa lehnak na co lai. Cu thinlung ram na lut hnu ah cun nun kehkuai ra lai i mitthli ra lai i cu nih cun na thilri vialte an thlahpiak lai. Amen. Hallelujah. Oh, ka thilri cu thlacam ka bawm u. Hau theng lo nga ngai ti ahcun nangmah ti sual na thlah thiam a si ahcun na kal peng lai hmailei ah. Amen. Nangmah te i na sual na thlah thiam a si ahcun sualphunnak i thlacamnak na lut thiam a si ahcun hmai na kal peng lai. Nangmah te i thiri na thimh thiam lo ruangah he thlacam bawmh na hal peng nak hna si cu, na helh peng nak si cu. Ka kha thaizan nih kan cawmmi ah kha ai tel dih te lai maw? Kan nu le hna nihin ni ah hin thukpi thlacam na chuahpi ko u sih. Thukpi Bawipa pehtlaih ko u sih. Kan chan vialte hi Bawipa he pakhatnak pe ve ko u sih. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ka nolh lai. Tutan cu nun a cawn duhmi nan ca lawnglawng si lai. Ka chim cia. Nun a cawn duhmi nan ca lawnglawng a si lai. Chim cia. Le Bawipa sinah fakpi thlacam ko usih. Fakpi thlacam ko usih. Thi pakhat te, thi pakhat te a ka hmuhsak mi. Biatak, biatak pep kho lo, biatak hmuh kho lo i khamtu um pahnih um. Cucu biatak te thlacam ko usih. Kha siseh, Bawipa nih kan zangfah ko seh, Bawipa nih chuahnak kan pe piak ko seh.